السلام عليكم, j'espère que vous allez bien. صحة فطوركم, ça va الحمد لله, très bien. Alors اليوم je suis venue encore une fois pour une nouvelle vidéo IGTV. Encore une fois une recette. واليوم حنطيب لكم un plat que j'aime beaucoup, que نحب ناكلو surtout في السحور et tout. C'est السفة التلمسانية. اللي ما علابالوش كاين وقيلا يقولوا المسفوف. Alors السفة التلمسانية c'est طعام mais sucré, يديروا له الزبيب, الجوز, اللوز, العسل, sucre glace, etc. Donc اليوم je vais cuisiner هاد le plat. C'est parti. قبل ما نبدا la recette ديالي حبيت نقول لكم بلي Extra بن حمادي عندهم plusieurs sortes تاع couscous. Donc هذا couscous moyen, عندهم couscous moyen وعندهم aussi couscous تاع blé complet, donc c'est du couscous complet اللي ما يحبش couscous normal, mais انا باش نطيب سفه خاصني du couscous fin. اليوم حنطيب قيس 500 غرام تاع كسكس رقيق, donc un demi paquet, ونزيد شويه زيت قيس 2 cuillères هكداك تاع زيت et je mélange bien. Ensuite نزيد شويه ما, donc ندير شويه ما et je mélange toujours. كيما راكم تشوفوا مانيش غير نحرك برك بيديا, راني aussi نحل parce qu'en fait y a des كي شغل des boules qui se forment, يتعجنوا, donc لازم نحلهم. ومن بعد كي نكمل نديرو في le couscoussier ديالي et نديرو فوق النار فوق الماء يغلي, et كي تبداو تشوفوا la vapeur تخرج منه حسبوا 10 à 15 minutes هكداك, donc 10 دقائق ولا ربع ساعه هكداك, et خليوه يتفور pour la première fois. كي تفور bien نحيه من النار et نديرو في القصعه تاعي ولا الصحفه donc نديرو في الصحفه ولا القصعه تاعي et je mélange tout d'abord avec une cuillère en bois parce que يكون سخون يغلي, et ومن بعد je mélange avec les mains. وانا نرشو بالماء, donc نحب نرشوه بالماء, mais كاين في Alger par exemple كاين يرشوه بالماء وما زهر, mais كل واحد حر كيفاش يديرو. انا نرشو بالماء برك. Et ensuite نديرو une deuxième fois يتفور, et maintenant نديرو 20 minutes, donc 20 دقيقه يتفور. ومن بعد نعاود نحيه من النار ونعاود ندير له la même chose, نرشو بالماء et نفورو une troisième fois, donc نفوروه 3 fois. Et après هادي c'est la dernière étape. كي كملت كلش كي فورت الطعام تاعي 3 fois نحيتو من النار et toujours la même chose, je vais mélanger et زدت انا شويه زبده شويه ملح, donc une pincée de sel هكداك, enfin ماشي une pincée, plusieurs pincées. نخلط toujours, نزيد الماء comme d'habitude, donc j'ai rajouté de l'eau tiède, ما درتش انا ما بارد ولا ما سخون, درت ما دافي normal. الان حنزيد كميه تاع sucre glace, donc انا اختاريت sucre glace, ما درتش بزاف bien sûr باش ما يجينيش بزاف حلو, mais درت quand même باش ما يجينيش طعام salé. واللي ما عندوش sucre glace يدير du sucre normal parce que طعام سخون donc حيدوب. Alors maintenant je mélange toujours, نحل هادوك les petites boules et je passe au dressage. Donc كل واحد كيفاش يحب il dresse, il présente الصفه ديالو. انا j'ai décidé de faire un cône, donc voilà. Et نقول لكم aussi بلي هنا في Alger يقولوا له سفه يعيطوا لها مسفوف et يديروا لها الجلبان, mais انا حندير لها زبيب كيما تاع تلمسان, يديروا لها اللوز, الجوز, القرفه, الزبيب, العسل bien sûr. Donc voilà, كل واحد كيفاش يدير السفه ديالو. Et كي تاكلوها vous pouvez boire معاها كاس تاع الحليب ولا تاع اللبن, كل واحد كيفاش il aime accompagner السفه ديالو. 1 hour later. هاي ليك الصفه ديالي, sincèrement je suis fière de moi, راني فرحانه بواش طيبت. Donc الصفه ديالي جات تهبل, j'ai hâte de goûter ça, elle a l'air trop trop bonne. Et pour une première fois نطيب طعام et نفتلو et tout, je suis vraiment fière et je trouve راني سلكتها والله.